Fröher in unse Schooltiet mussten wi immer en Breef an de Wiehnachtsmann schrieven. Un so'n ähnliche heff ik jetzt ok vörtolesen. Leve gode Wiehnachtsmann, hest du uns vergeten? Och, wi freut uns so op di, Hans un ik un Greten. Bring uns doch, leev Wiehnachtsmann, poor lütt feine Saken. Seh man to, dat warrt doch gahn. Lett sik doch woll maken. Mudder meent, is en slechte Tiet un dat warrt nich veel geven. Wiehnachten ohne de Wiehnachtsmann is doch gor keen Leven. Vadder meent, du büst al oolt, kannst ok nich mehr veel dregen. Na, een lütt Popp un twee lütt Peerd, de köönt doch nich veel wegen. Onkel meent, du büst vertöörnt, wullt von uns nix weten. Kumm doch bald, wi töövt op di, Hans un ik un Greten.